Gardewda, welcome than ganol eco-linguist. Dan Henwys o fi. Heddiw nai fedn gwil challenge Marcella nai cymfeddys yn tyfoso Brythoneg. Dan Henwys o fi, blwydd fi yw Hantricans, cannar ag actor o fi, war yn warifa, yn opera, bo operetta, gwarican. Lias bledd yn alebma mi ystyddias iethydyddiaeth, ha styddianzo Scandinavic, ha yn tafas Saesneg o wydd. Wjeda mi agoddys daten crenja yn tafas Cernwag, ha i ddesgu. Lebman, piw o chwai. Gernaidd o wyffas. Alors, mezo man Daniel, mezo chom Bretagne, Breir, a mezo chom en Orient, mezo Kelener, ar Galek, ar Bronek, hag ar soz negewe. Hag, chetu me gar bras deskain langage pe yer newe, chetu. Grymasu ddys. Helo, fe enw I ydy Elis, dwi'n dod o Ogledd Orllewin Cymru a wel mi ges i ngeni yng Ngogledd Lloegr, felly dwi'n siarad Cymraeg a Saesneg. Dwi hefyd yn siarad Almaeneg achos mi nes I astudio Almaeneg yn y Brifysgol a bellach dwi'n byw yn Awstria. Prydde, grymasu ddiw. Gernaidd y ddalath Lebman o chwai Paris? Prydde. So, yn Kenziger fi chwilas ew dean bo person. Dean y dermen is pel passes and also crees. A disgriffa dean a marchoga war based bras. Thova brazeller bo gwerier bo casar yw cyngyr actha. Eva fedda omblyg yn cledda, hysgws, gwesgys in cas pose pws y cref ar whiskers, a menw cwethys gen sgwiar. Is zians gen o chwai? Is tibians? Bo? Is questions, Martesan? Is gofedno? No, made, mais en dense a kavet ve tud sorse brema namzer brema? Kavet ve tud sorse brema? While usian germa and sense knoweth and sense are knoweth, bus therapy a clapia draw the thing neb vewa in terminis pel passes in uso crees Okay. draw the cans fleddan meal bo ignat cans bo na peth yn parna Pwyel pryderu yn matern yn frytis coth Arthur rag yn sample every cwntl gwer yn parna a draw the foo's cairn a draw the board round Okay. Martesan yw hedna gweras ddiw. Ie, felly swydd yn y gorffennol oedd hyn ar gyfer rhywun oedd yn gweithio i'r brenin. A mi oedd o'n marchogaeth ar ben ceffil mawr a gwisgo arfwys, cario clefydd, brwydro, rhyfela, popeth fel la. Ie. Ie, oce. Ie. Prydde, y fed o hwy dysgweddas dda mewn peth yr ego hwy sgweffa. Elis Martesan, ger yn ei daladd gennes? Marchog? Ie, Hadania. Oh, Machek? Hamid. Marhak. Machek. Okay. Okay. Dyw geith dra. Wow. Wow. Bravo. Brydde, sbladden. So, yn nesager, a fad yma clapio drodd fa, ew ymglywans, ew emofians, bo emotion. Fyw ymglywans dwbder has ser war tiw yn y bonan. Mae mer y fformes yn ymglywans ma, ha Lies autor ha bardd yr ag sgreffa dro
dydda yn gerio per deg ha per chweg dres yn oso. Ydyn ffordd mae'r tesen yw yn ymglywens y fabm ddi floch, bo y gywytharol, bo brioso wat tiw hanail ddigila. Elo hwy credji pandriw hedna. Don't you sûr. Or sentiment ne? Ie, ew. Emotion. Emovians. Ok. Or sentiment avait kavet get tout d'un dut, get lui, get me, or sentiment Ie. Thew ymglywens per dwbn, per chweg, na peth y fed na naiol cawys. or sentiment triste et pe or sentiment penos No, thew ymglywens lwan, per lwan, okay. per chweg. Yeah, joyeux, okay. Or sentiment joyeux, pe lowen, okay. Okay. Ia, felly teimlad neu emosiwn cryf iawn da ni'n deimlo at bartner, at wr, at wraig, mam i blentyn o fewn teulu. Ia, dwi'n reit sicr. Fe dy hwy disgweddas ddim yn peth yr ego hwy sgreffa. Lebyn, noi fed dalath gan Daniel, onan, dew, troi, ceireg. Garanti. Ie, Ailis. Cariad neu serch yn yr iaith lenyddol. A mi lafaras hedna. Cerenja, bo crenja, cerenza, y wedd yn Cernwog. Okay. Garanti. Per there. Okay. Spladen. There is, bonagio. Okay. Bravo. So, Lepin, mi fed yn mirazort lafar lean. Thew point y skians bo galo eva. Mi fed yn leferol hedna yn toth normal kenza. Uja hedna mi fed ni ddas leferol yn zigar, yn lent. Malwchwei ag yn fedders yn well. A wjedna mi fed yn sgriffa hedna hwai aliretia. Per there. O tyfel edmyn. Nawr ew hefer bys efer ag ysehas, a hedna mwy pwlea fed yn gwitha carf yn ehas. Arta yn lent, na wrew efa bys efer rag ag ysehas, a hedna mwy pwlea fed yn gwitha carf yn ehas. L'arrêt dendro marplich connach. L'arrêt dendro. Na rew efa bys efa rag ysehas, a hedna mwy pwlea fed yn gwitha carf yn ehas. Oedd y gair yfed yn rhan o'r ymadrodd yma? Ie, efa. Fel arall, nes i ddim ddall llawer. Miel leferol yn das leferol Kenseraten. Na rew hefer bys efa rag ysehas. Na rew hefer bys efa rag ysehas. Ha hedna mwy pwlea fed yn gwitha corff yn ehas. Mi dal sgreffa hedna yn chat. Ar l'arreden a gonz hag an drag ave ivet, un dra ave ivet. Ie. Ok. A gonz ave a bar hag serret, serret. Serret, dra ave ivet. So, Lebman, a vet no hwy mirazorti sgreffes. Vet no hwy mirazort yn lava ma sgreffes a ler. Oui, ya de skriv an drasa? Ah, ok. Thewen chat, Lebman.
Now rewch efer bys efa rag y zehas, ha hedna mwy pwle, bedyn gwitha corff yn ehas. So, nawr mae'r sys wans dew treulio hedna better than Saesneg few possible a wheel hedna with. Bo leferol hedna yn Brytoneg bo yn Cymraeg. Felly, naw rewch, mae'n gorchymyn. Gorchymyn. Yth yw galw efa. Chi yn lafar pathesta efa gen cwetha bo et yn tafarn matezan. Rwy'ch zo an den o netched an den. Rwy'ch. Netched o'r fwys. Ther fi credu y bos cap gymerion, so mae'n nag fi hwylas ger orl. Mi fedyn o'r tywhau treulia hedna, treulia yn lafa ma, ddygys tyfos o hwy. Elo hwy treulia yn lafar cyrnwag ma, en Brytoneg, bo en Cymraeg. Bo en Saesneg o wedd, mae'r menta. Mae'r menta hwy. Pan drew, na rew hefer pan drew hedna yn Brytoneg. Ne comprenant chet. Efa? Eva, ja, Evain, ja. Also, ja, Evain. Na rew hefer re. Okay. Okay, ça. Chet. Evain. Rebes. Comprenant chet bes. Pes. Bez. En Cernwag craze a thiw mes. En Cernwag the weathers fi clapio a thiw buzz. Dwi newydd cofio bod yna wahaniaeth rhwng Cerniweg canol a Cherniweg modern. Bez, mes. Un gair o leiaf. En Kenza Radden, Alice? En Kenza Radden yn lafar? Felly, peidiwch ag yfed gormod, ond yfwch un i mwyn, a wedyn gas sheets, dim syniad, gen I ddim phlegm. Pan drew zehas? Syched, mae syched arni. Syched, ie. Mae zehas et yn gano. Bo'n corff. Efa rag zehas yn gano. Bys yn gano? Na rew efa re. Pan drew ehas? Dan, penos, whisky a helbout bes, mes, whisky a helbout bes. Bes? Na, bes ew... Rebes. Bes a helbout whisky? Help bos pub sort alcohol. Okay. Comprenant, ja. Elis y gafas yn Kenza Radden. Ja. Ha hedna mwy pwle, pan drew mwy pwle. Mwy neu lai. Daniel? Mwy, orpen, mwyr, mwy. Mwy pwle. Corf, comprenant corf. Corf, Corf. Corf. Comprenant corf, ja. Gwytha corff yn ehas yw gwytha corff iach. Path yw yn corff pathesta iach y der cla. Pathesta cla, thesta iach. So, iach. Gorff yw, the gorff yw yn ehas da. Per dda. Elwhwy roedd ebyn yn peithrig o hwy cymfeddys yn Saesneg lepyn, na I fed yn dalath gan Daniel,
Awjetna mi vedn I leferol Ogelis. Per there. Daniel, roedd e'n yn peth ar esta convedders. Alors, ar per meus komprenet zo... Ar per meus komprenet zo no fotatche divain re a evash, ar o kas korf en sehet? Het nou gwir. Zehet, ja, sehet. Ewn per ewn. Fotatche divain re a evash. Zeha in de ano. In de ano. Zeha zena, ew. Chi vedn even y peth, ma chwans these even y peth. Okay, let's just try and translate it into English. What you got, and then I'll help you through the rest. Daniel, please, more plague. Ja, esosnek, naza. Don't drink too much. What's the word in English for drink? Don't drink too much. What's the word in English for boisson? Evash. It's just too much. It's just too much. Don't drink too much. Oh, don't drink too much. Okay, carry on. Before bringing thirst, because it brings thirst. No, je vois pas. Carry on. We'll do it after Alice. And what's the next part? Okay, and hitna. I don't understand. More or less, I guess. And then I don't see what it is. Guitha, guir. A time. No, it's a verb. Guir. Guitha. Juira. Non. Ne mélange pas trahi. Et korf, the body. The body in, I don't know. Ehas. And Cronoa Cree is a via yeches. And Cronoa the weather's no gullas and ye or dalathangair. We drop the ye sound at the beginning of the word in Lake Cornish. Okay. So it's ehas. Okay. The health, it's health. Yechet, yeah, no. That's all. Excellent. There are just two little key words that you missed. Alice, what did you get? So yeah, I got that it was a command, and my limited knowledge of Cornish was a big help in this instance, especially once I sort of decoded the modern Cornish into Middle Cornish, which is what I've got a bit more experience with. So I got don't drink too much, but drink according to your thirst, or something like that. Only drink as much as you actually need to. Which, I mean, in Welsh would have been peidiwch ag yfed gormod, ond yfwch yn ôl dy syched ni, mwyn dy syched, or something like that. Because we have a word like re, but we don't use it for too much. It just means like two, T-O-O. And then the second bit's a hahedna, and at that, more or less, the verb I didn't get either, but then Corfenehes, once you explain that a little bit more, it like a body in health, something like that. So it's a verb I'm missing. Yeah. Gweitha is keep, to keep. Gweitha Corfenehes, keep the body in health. Okay. Yeah. Okay. And hedna just means that, ha-hedna and that, more or less, will, and the vedn, that would be vin in Middle Cornish, min. I don't know if, isn't there a verb money in Welsh? In Welsh we have money, but for us it's more to insist upon something. So I know in Cornish it meant, or it, at least I think it used to be more to want, and then it shifted closer to like will, like a future tense, which it's not got any of that connotation in Welsh. So okay. So unless I knew that from previous Cornish experience, I wouldn't have gotten that from Welsh. Okay. Then in Breton, that's the verb is venain. It's to want something. Venain.
and that's the actual form, but it was Menain. To want. Mednas. And in Cornish, it sort of increasingly, as Ellis said, it increasingly became a way to express the future. So you have the same thing in English with will, for example, the will to live, but I will go. So it's this kind of relationship from an old volition, from an old idea of wanting something to move to a kind of a future tense of expressing something. So that happened in Cornish. So nareu hevaria, don't drink too much, bozeva ragazehas, but drink for your thirst, hahedna muy polea, and that will more or less vetguetha corvinehas, will keep a body in health. Mm-hmm. So it's don't drink yourself under the table completely, but okay, just, drink as much as you can manage. We have a lot of those in Brittany. Those proverbs about drinking. Guitha, I don't see an equivalent in Breton. We use the word guarn. Guarn, it's to keep. Guarn. Guarn and dra. The guarnet, c'est to keep. I understood a time, like in southern Breton, we say juer, in northern Breton, we say guith, pe guer, pe juer, pe guis, guish, northern. So it means a time or one time. Yeah, gwaith. Okay. Gwaith. Juer. For there. Great, guys. Splatten. So before we finish this, do you actually know any sayings with regard to this topic in Breton or Welsh that you could present off the cuff? I have one. Nechetu kargat arler maret chariot. It means it's not all to put in. After you will have to transport it. Okay. I got one there. But I got. Splatten made us to way. Had to be a gwarry tig. That was fun. Yeah.